Le cúpla mí anuas, bhí daltaí bunscoile na tíre ag obair go dtíon chlár na bhiontraithe óga, nó Jep mar is fearr aithne Bhunig daltaí Ghaelscoil Átha Í cólacht beag dar bannam Teddy le tíléna mar chud den chlár. Fáintú Teddy le Ganzi, Pacáiste Nuachta agus Garda gur maga. Tá Teddy amháin €40 agus tá trí Teddy €30. Tá carcéad is €60 a gwen, agus bhí cartar 1,000 ach formid níos mó Teddys. Amórach támanna dógadí seos agus ba cúpla daoine óan rang ann ar an lei chun déana teilithe. Más féidir linn trugad trí a íal I seás, teilithe I seás, támuid chun dul ar tuairis go le breise agus leis an airge tá an breis, támuid chun thór é go dtí cathairnacht. Tá sé mar aimime chlár na bhiontraithe óga nó Jep, crothócht agus neamhsplachas a chur chun cín I measc na naltaí. Dar le survey a rinne Jep le níos mó ná 8,000 dalta, bualadh 60 faoin géad de chalíní agus 53 faoin géad de bhuaclaí a bheith na bhiontraithe nuair a bheidh siad níos sinne. Katelyn Nuacht Cúla4, Cúnta Childara.